שאלות אין אידיש. איך בין זייער בכעס אויף איינער וואס פאר יארן ער טוט עפעס וואס איז פוגע אין מיר. וואס זאל איך טון? אין נעוואדע זאגט מען דו דארפסט לערנען מוסר. די פראבלעם איז נישט יענער, די פראבלעם איז דיר. דער אייבערשטער אליין איז דיר מנסה. גייסטו ארבעטען אויף כעס צו ניין? אויב דו ווילסט ארבעטען אויף דיינע מידות וועסטו זיין א צופרידענע מענטש, וועסטו האבן א גוטע לעבן אין עולם הזה און אין עולם הבא. א מענטש איז געבוירן געווארן צו ארבעטען אויף מידות. אויב א מענטש טשעפעט אים קיינמאל נישט, ווי קען ער ארבעטען אויף מידות? יעצט, ביי דיר איז שווער זיך, ביי דיר איז עס שווער ווייל דו ביסט סענסיטיוו. איין מהלך דא, מענטשן האלטן זיך סענסיטיוו, ווערט אלעמאל אן איסטניס, כ'בין אן איסטניס, מיר טוט וויי. מאך זיך א שטארקע מענטש, זאג אויף זיך אליין, איך בין נישט פון די קליינע באבעלעך וואס נעבעך אז יעדע קלייניקייט טשעפעט זיי, איך בין א שטארקע איד, א פעסטע איד, זאג עס בפה מלא, איך בין איך בין נישט פון די פון די נעבעכעלס וואס יעדע קלייניקייט טוט זיי וויי, און מיט חס וחלילה זיין הייליגע כבוד טוט זיי וויי, וואס איך בין נישט פון די נארישע מענטשן, איך בין א שטארקע פעסטע איד וואס איז א געשמאקע מענטש וואס לעבט מיט דעם אייבערשטען, איך דארף האבן ווי יענער גלייכט מיך, גלייכט מיך נישט, איך בין דן לכף זכות, ער האט גארנישט געמיינט, ער איז אויך, איך בין אויך נישט א 100%, און אויב איך גיי אים דן זיין לכף זכות, גייט ער מיר דן זיין לכף זכות, איך בין דען די גאנצע גאנצע צדיק יסוד עולם וואס איך בין קיינמאל נישט פוגע יענעמ'ס כבוד, איך טו אויכעט, און אויב איך גיי אים, אויב איך בין מוותר זיין, און איך גיי נישט קוקן מיט כעס און זיין בייז א גאנצע לעבן, ווער איך מער א געזונטע מענטש, אין רוחניות און אין גשמיות בין איך געזונט. מענטשן ווערן חס ושלום קראנק ווייל זיי האבן מידות רעות. מידות רעות, רבי חיים האלפערן האט מיר געזאגט, מען ווערט קראנק פון מידות רעות! מען וויל דאך נישט זיין קראנק, מען טוט זיך אליין א טובה, וואס גייט דיר אויף יענער זאגט, יענער טראכט, יענער איז א פה, ער איז א גארנישט, ער איז א מענטשעלע, וואס ווייסט ער וואס ער טוט, אפילו ער איז א גרויסער צדיק, ער איז פארט א מענטשעלע, זיי אים נישט גורס, זיי נישט נסבל, רעד זיך, רעד, טוט אזוי. דא נאך אן עצה גדולה מאוד, אסאך מענטשן גלייכן זאגן תהלים, אבער זיי גלייכן נישט זיין ווי דער מענטש האט געשריבן תהלים, דער דוד המלך האט קיינמאל נישט געווארן ברוגז, דוד המלך מ'האט אים געטשעפעט אן א שיעור, און ער האט דווקא געגליכן די מענטשן, מ'דארף זיין ווי דוד המלך, הטבה במקום הפדה. טו אזוי, גיי צו דעם מענטש, שיק אים א בריוו, אדער טשאקאלאדע, אדער זאג אים וויפיל דו גלייכסט אים, זיי א ליגנער! זאג אים איך גלייך דיך, טו, עשית כחכמתך, איך ווייס נישט פונקט די מצב, איך קען נישט אייך, איך קען נישט אים, אבער טו זאכן וואס דו דארפסט האבן א ישועה, ווייל דו גייסט ארום א צעבראכענע א בייזע מענטש, דו דארפסט, ס'איז נישט גוט פאר דיר, איז דווקא טו אים טובות און טובות און טובות און טובות, וואס מער, אדער רעד גוטס וועגן אים, מיט ווער דו ווילסט נאר. רעד גוט וויפיל דו גלייכסט אים, מאך זיי א חברה'מאן, הוי ערום ביראה, איך גלייך אים אזויפיל, אזא זיסע טייערע הייליגע מענטש, אה! מען גלייכט אים, מיט די צייט וועסטו אויסמעקן די גאנצע הקפדה, וועסטו זוכה זיין צו אזא זכות, ס'איז גרעסער ווי די אלע דיינע לערנען און אלע דיינע דאווענען, ס'איז נישטא א בעסערע זאך ווי צו ברעכן מידות, אויב דו טוסט אפילו אביסעלע אין דעם ענין פאר דעם מענטש וועסטו זוכה זיין און זוכה זיין. און חוץ פון אלעס, אלעמאל דאווענען איז גוט. דאווען! אייבערשטער איך בעט דיך, נעם אוועק די הקפדות, וואס א טעם האט עס, איך גיי זיין ווי די בייזע אידן, איך וויל זיין. ווי די מענטשן רחמנא לצלן עשיו עברתו שמורה לנצח, איך בין נישט, איך בין דאך א יעקב, איך בין נישט קיין עשיו, דו פאסט מיר נישט, טו א איד א טובה אייבערשטער, נעם אוועק מיינע הקפדות, מאך א נייע מענטש פון מיר. נאך א שאלה, איך האב א שווערע צייט דאווענען און לערנען מיט ישוב הדעת, ווייל איך האב אסאך טרדות און איך וויל לערנען און דאווענען בעסער, וואס איז די עצה? דו ביסט א טייערע איד, איך האב דיר ליב אהבת נפש, דער וואס פרעגט אזא שאלה איז א גאלדענער מענטש. דער איד וואס טוט אים וויי און וואס ער דאווענט נישט גוט גענוג און האט טרדות און ס'טוט אים וויי וואס ער לערנט נישט גוט, דער איד, דער אייבערשטער אליין האט אזויפיל נחת פון אים, ער איז אזא זיסקייט, אזא גוטסקייט, אזא טייערע מענטש, עס טוט אים וויי, דו ווייסט וויפיל א שטיק גאלד דו ביסט אין שמים? אז דו ביסט אזא מענטש וואס דו טוט דיר וויי די זאכן, דו ווייסט ווי גרויס דו ביסט ביי די רבונו של עולם, איך האב מורא ס'איז בעסער אזוי ווי צו מצליח זיין אין דאווענען און לערנען, מען זאל וויסן א גרויסע יסוד, ווען מענטשן האבן נישט הצלחה אין אידישקייט אין געוויסע זאכן, איז א סגולה פאר ענווה, און ענווה איז מער וויכטיג ווי אלע מצוות אין די וועלט. דאס צעברעכט א מענטש, דאס מאכט אים זיין א בעל הכנעה וענווה, מיט דאס ווערט מען איידל, מען ווערט מען ווערט נישט אזא קנאקער, מען פילט זיך נישט דו פירסט די גאנצע וועלט, אבער ס'גייט דיר שווער, דאס טוט פאר דיר, ס'איז דא א מעשה אין די חובת הלבבות וואס דער צדיק האט געזאגט זיינע תלמידים, איך ברוך השם איר טוט עבירות, ווייל וואלט איר נישט געטוהן עבירות וואלט עס געווען ערגער ווי עבירות, וואלט איר געהאט גאות, אזוי האסטו נישט קיין גאות, דער מענטש וואס האט וואס גייט אים נישט די דאווענען די לערנען פארלירט ער אסאך גאות, אשרי חלקו, דאס איז מער די ווערט, ס'איז מורא'דיג חשוב אין שמים, יעצט אויב דו קענסט די אמת איז די אלטע פון נאווארדיק האט געזאגט איינער. וואס ער האט נישט געקענט דאווענען, ער האט נישט געהאט קיין כוונה, האט די אלטע פון נאווארדיק געזאגט, לערן שער בטחון, אז א מענטש לערנט אסאך בטחונ'דיגע עניינים, ווערט לייכטער די דאווענען, די טרדות גייען אוועק, ווייל ער האט אזויפיל מער בטחון, איז דאס איז אלעמאל א געוואלדיגע עצה צו בעסער מאכן די מצב, און זיי צופרידן און פיל אז דיין דאווענען און דיין בדיעבד'יגע דאווענען און לערנען ווייל דו האסט צער, פארקערט, טוב פעם בצער ממאה בלי צער, דו דאווענסט א הונדרעט תפילות יעדע מאל, א שווערע תפילה איז איז אין עולם האמת איז דאס א הונדרעט תפילות, א הונדרעט בלעטער גמרא, דארפסטו דווקא זיין צופרידן, נישט נתפעל זיין פון די זאכן, דאס וואס דו ווילסט אין יענע וועלט גייט מען דיר גיבן, און דו האסט עגמת נפש פון אזא זאך. איז א גרויסע זכות. מיין שוואגער איז א גרויסער תלמיד חכם, און איך האלט נישט ביים ביים לערנען, און איך פיל זייער נישט באקוועם ווען איך גיי צו מיינע שווער, וואס זאל איך טון? אויב דו קענסט האלטן ביי לערנען דאס וואלט געווען די בעסטע זאך, דו קענסט זיך נישט? דאס איז געוואלדיג און געוואלדיג, א איד ווי דיר איז גאר גליקליך, פונקט פארקערט, יעצט איך וויל דיר זאגן א גרויסע זאך, אמאל ס'איז דא א חזל אז א מענטש גייט אין ביזנעס און די ביזנעס גייט נישט, ער האט אמאל געווען א בן תורה, געגאנגען צו ביזנעס, אזוי ווי ר' שרגא פייוול מענדלאוויטש איז געווען אין חינוך, און זי האט געגאנגען צו ביזנעס, די ביזנעס איז נישט, ער האט נישט מצליח געווען, האט ער צוריק געווארן א בן תורה. יעצט די חזל האט א לשון הקדוש ברוך הוא מתאווה לתורתו, די אייבערשטער וויל דיין תורה, יעצט דו קענסט נישט טוהן וואס דיין שוואגער קען טוהן, איר ווייסט פארוואס? דו האסט איין עצה, לערנען מוסר. דו וועסט שטילערהייט לערנען די מוסר ספרים. ווייל דו האלטסט נישט ביים לערנען, וועסטו לערנען מוסר. ס'איז דא א מעשה מיט די פריערדיגע חבדסקער רבי וואס האט געהאט א תלמיד וואס האט נישט געהאלטן גוט אין לערנען, ס'האט אים געווען שווער, האט ער געזאגט גיי ארבעט מיט מיר, האט דער תלמיד געטוהן נורא'דיגע זאכן, ער איז געווארן אן אדם גדול ממש, ווייל ער איז נישט אין לערנען, אבער ס'איז דא א גאנצע לעבן חוץ פון לערנען, אז מען טוט זיך אריין אין עבודת השם, מען ווערט א בעל מוסר, מען לערנט אסאך שער בטחון, וועסטו זיין נאנטער צום אייבערשטן אסאך נאנטער ווי דער שוואגער, דער שוואגער וועט קריגן כבוד אין דער וועלט, אבער דו וועסט קריגן כבוד אין יענער וועלט, אין דער וועלט אויכעט בעזר השם, א מענטש וואס טוט אין מוסר ווערט זייער גרויס, דו וועסט אויסארבעטן לערנען, ווען זיי רעדן און לערנען צוזאמען, זאלסט דו לערנען שער בטחון, אדער ס'איז דא אנדערע ספרים וואס קען שער יחוד המעשה, מען קען זיך אויסלערנען ווי צו אנפייפן די שוואגער, ווער איז די שוואגער זאל ער לערנען גוט געזונטערהייט, ווער איז ער? איך האלט מער פון דיר ווי איך האלט פון דיין שוואגער, דאס איז זיכער אזוי, ביי מיר איז דיין שוואגער א קליינער מענטש, ווייל דער אייבערשטער איז אים נישט מנסה, נאר נישט קיין גרויסע נסיונות, גייט ארום, רעדט און לערנט, אבער זייער פרייליך. נו, ס'איז דא א מדרש אין משלי וואס זאגט אז יהושע איז נישט געווען אזא גרויסער בן תורה אלע יארן, און קוק וואס איז געווארן פון אים. אמאל איז דער מענטש וואס איז נישט אזוי, ער קומט אויס גרעסער. איך ווייס אין א גרויסע ישיבה איז דא געווען איינער וואס האט נישט געווען אזוי שטארק אין לערנען, איך האב אליין האט דארט געלערנט, און בסוף איז דער מענטש, איך האב געקוקט און אביסל אז נישט, בסוף איז ער געווען א גאנצע שטיצער פון די ישיבה, אלע גרויסע לומדים האבן זיך געבוקט צו אים, ס'איז דא אסאך אסאך סארט מעשות, אין לך אל תבוז לכל אדם. אין לך אדם שאין לו שעה שאין לו מקום, די זיי זיך נישט מבזה, איך וואלט געטוהן אזוי אויכעט, זארג זיך גארנישט, פאר די גייסט צום שווער זאלסטו שרייבן צען סיבות פארוואס די ביסט בעסער פון שוואגער, שרייב א צען זאכן פארוואס די ביסט אסאך בעסער ווי די שוואגער, שרייב עס און וועסט זען ווי זיי טון בייטן, די וועסט מיט די צייט וועסטו טאקע זיין גרעסער, אבער טו עס יעדעס מאל, ער איז נעבעך אזוי ווי איך זאג, ער איז נעבעך א גאנצע למדן אבער די אייבערשטער איז אים נישט מנסה ווייל ער איז נישט אזא גרויסער בעל מדריגה, ער קען נישט וואס איך קען, אזוי דארפסטו אנקוקען דעם זאך. פונקט פארקערט, מיט די צייט וועסטו ווערן גרעסער פון אלעמען, דער אייבערשטער גייט דיר העלפן, לב נשפע ונדכה אלקים לא תבזה, און זיי צופרידן, לערן מוסר, לערן אנדערע זאכן אויף די זייט, וואס ווינציגער זיך נישט מבטל זיין, קוק נישט אן אויף זיך אליין ווי דו ביסט א נעבעך, טו נישט די זאכן, ס'איז נישט גוט פאר דיר, האלט פון זיך. און באמת האלט זיך גרעסער, ווייל דו האסט מער יסורים, דו ביסט טאקע א גרעסערע מענטש. האלט פון זיך און זיי נישט נתפעל, דער אייבערשטער גלייכט דיר אסאך בעסער, יסר השם עניו, את אשר יאהב השם יוכיח, דער וואס האט דער אייבערשטער גלייכט אים, ער האט די יסורים, דו ביסט גאר דער גליקליכער, אסאך בעסער ווי דער שוואגער, כאפ נישט קיין התפעלות פון דעם שוואגער! און די שווער אויכעט נישט, מאך א ביטול אויף זיי, אה, א שוואגער, ווער איז, איי ער איז א גאנצער מצוין, איך, א מצוין, איך פייף אן אלע מצוינים, דו דארפסט אזוי רעדן, א איד ווי דיר דארף מאכן א ביטול, דארפסט נישט זיין א גאנצער מחוצף, ווען דו טרעפסט זיי דארפסט נישט אנפאנגען שפייען זיי אין פנים אריין, אבער אין דיין הארץ דארפסטו גוט גוט מבטל זיין די מענטשן, ווייל די אמת איז אז זיי האבן נישט קיין נסיונות ווי דו האסט, זענען טאקע קליינע מענטשן, זיי נישט נתפעל, פייף זיי אלע אן, ווער ביסטו? און דאן פארשטייט זיך דא שער יחוד המעשה, ווי די חובת הלבבות רעדט, דאס איז זייער כדאי צו לערנען, יעדע מאל דו גייסט צום שווער'ס הויז דארפסטו לערנען מוסר אויף די ענינים וואס מאכן דיר פילן בעסער. וועט שרייבן פארוואס דו ביסט בעסער, און שרייב זייער חסרונות, און פייף זיי אן, מאך זיך, מאך נישט קיין גאט פון מענטשן, דו ביסט מער חשוב פון זיי, זאג דערצו. שפעטער מיט דער צייט וועסט זיך גוט בלאזן פון זיך, ס'נעמט אמאל יארן, מיט דער צייט וועסטו קענען זיי מאריך זיין אויכעט, אבער היינט איז דא א מצב וואס דו טארסט נישט ארום גיין טראכטן אז זיי זענען בעסער פון דיר, דאס טויג נישט, דו דארפסט האלטן פונקט פארקערט, און אפילו ליגן, אבער דו ביסט גרעסער, אזוי מוזטו האלטן, אוודאי דארפסטו האבן א רבי, זע וואס דער רבי זאגט וועגן וואס איך זאג, און דו וועסט זיין א נייער מענטש מיט דער צייט. לערן שער בטחון, שער יחוד המעשה, שרייב די אייגענע מעלות וואס מער, און יענעמ'ס חסרונות וואס מער, מיט דער צייט וועסטו נישט פילן אזוי געפערליך. מ'זאל זיי לערנען איז וואס? אנן בדידהו ואינהו בדידן, איך טו מיין זאכן, איך גלייך מוסר בעסער, די אמת איז מוסר איז אסאך מער חשוב ווי לערנען, ביסטו טאקע בעסער. און זייער שווער צו זיין א גאנצע מצוין און נישט האבן גאות, ברוך השם דו ביסט פטור פון גאות, ס'איז כדאי וכדאי וכדאי, נאר נישט האבן די גאות וואס די שוואגער נעבעך, ער איז נעבעך דיין שוואגער.